Replacing a double barrel carburettor. Disconnect the battery. Undo the rubber tube connected to the air filter. Undo the fuel tube. Disconnect the choke cable. disconnect the throttle cable by removing the clevis pin detach the throttle spring from the carburetor unscrew the four carburetor nuts using a size 12 socket spanner Dégagez le support de câble de la support. Vous pouvez maintenant sortir votre carburateur. The carburetor can now be removed. Déposez l'entretoise du carburateur. Remove the carburateur insulator Dépoyer block. La Clean the surface of the tube. Open your new carburetor box. You will find a throttle cable support, a paper carburetor block gasket, and the carburetor itself. We suggest that you change the carburetor's insulator block. Enduire les deux faces du gasket. Et nous pouvons procéder au remontage de la semelle et du joint sur la piste d'admission. Remettez votre entretoise en prenant soin d'aligner l'angle droit. Install the insulator block and gasket, ensuring that they are correctly aligned. Remettre en place votre carburateur. Fit the new carburetor. les deux écrous Screw on the two front nuts of the carburetor and put the throttle support in place. Remettre en place votre support du câble d'accélérateur. Screw into place the two rear nuts. Vous pouvez procéder au serrage des quatre écrous. Tighten all four carburetor nuts. Remettre en place votre câble accélérateur sur son support. Put le throttle cable back onto its support. Reattache throttle cable et fixe-le avec un clevis pin. Remettre en place l'axe. Remettre en place le clip d'arrêt de l'axe. Remettre en place le ressort de rappel Reinstall the throttle spring. Vérifiez la tension de votre câble accélérateur en demandant à une autre personne d'accélérer à fond. Check the throttle cable tension. Have another person press the throttle pedal down and check the carburetter flap is correctly open. If needed, the cable can be regulated. un réglage au niveau de la griffe d'arrêt de la gaine du câble accélérateur. Avant de refixer votre câble de sartère, Before fixing your choke cable in place, make sure that the choke flap is in its original position. Flap open. You can now install the choke cable. Attach the cable to the cable grip. Leave it loose for the moment. You will tighten it later. Fix the sheath stop in place and tighten the mounting screw. Le support d'arrêt de gaine. Maintenant que votre câble de starter est en place, avant de procéder, before tightening the choke cable, check that the choke flap is open and that the choke button is in position 0, completely pushed in. Que votre bouton de starter à l'intérieur du véhicule soit bien en position zéro, c'est-à-dire pousser à fond vers l'avant. Procéder au serrage du sercan. Now tighten the choke cable. Vérifier le fonctionnement du câble de starter. Check that the cable is functioning correctly. Votre carburateur est maintenant installé. Now is now installed. Vérifier l'état de votre durite d'essence, check the condition of your fuel pipe and fix it in place. Il est impératif de la bloquer avec un collier serflex. Nous pouvons maintenant procéder au remontage. You can reconnect the rubber air tube to the carburetor. Make sure it is correctly attached to the carburetor and tighten. Pensez à bien descendre les colliers pour qu'ils prennent bien sur le rebord du carburateur et procéder à leur serrage. We suggest that after changing your carburettor, that you change also the air and fuel filters. Reconnect your battery and start out. Check that all is correctly tightened and adjust if necessary the idle speed. And if necessary, votre butte de ralenti par l'intermédiaire de cette vis. Everything is perfect. Do not forget to ask your mechanic to control the pollution.